Lotani molweni lotshani dumelang apsheng sidwesha nezidweshakazi zikanonkwenkwezi hlala nam ndihlale nawe ungashenxi ungandishiyi nangomnye umzuzu bethunana ndibuyile kwakhona namhlanje ndibawela sincokole ncakasane ngomntu, and I think ifocus will mainly be on umntu obhinqileyo ozifumanisa ezifumanisa engafani namanye amabhinqa, like typically we all know what a typical bhinqa is or looks like. Sorry man, or behaves like. You know, because siyawazi umahluko phakathi kwebhinqa nomntu oyindoda neduna. Biologically siyazazi uba sohluka ngantoni, sohluka ngenkangeleko, nge-looks. Men look tougher than us. We are a bit softer on the, in the eye. Obviously nobulili, we have different private parts. Umahluko phakathi kwethu is mainly zathini na umahluko wenziwa zii-hormones apha kuthi. Ii-hormones ke siyayazi most yethu siyile esikolweni noko up to high school, or even primary school, biology, nithi ntoni, natural science today, or life science, into ezinjalo wethu. Kukho i-estrogen, kukho ntoni enye le, estrogen ne-testosterone. Uyayiva ke ngoku. Testosterone is a hormone mainly found in male species, in the male species. Intoni estrogen ikuthi zi-females. Although we both have, it's just that i-female ina more estrogen than testosterone. I-male ina more testosterone than estrogen. You understand? But then kwenzeke kwabanye bethu i-female abe ne-testosterone a little higher than, a normal female. So umahluko ke ngokwenkangeleko ngelinye ixesha zii-hormones. However, ukhona umahluko nangaphandle kwe-hormones. You understand? Umahluko usekuthinini ngelinye ixesha. Khumbula ividiyo ebendisandoyenza ndisithi awuhambi wedwa. Ukhona unguwe lo uhamba naye. Bakhona abantu abakuthumileyo. Zikhona iinkosi ezilawula impilo yakho. You understand? Isenokwenzeka ngamakhehla okanye ngamakhehlekazi. Uyayiva ke ngoku. Ukhona lo mkhulu uphethe isikhwama sakhe if uyinyangi. Umzekelo mna ndiphethe isikhwama somntu ongutata. You understand? Utamkhulu ndinokuphathela ifoto lakhe ndikubekele apha. Undim ehleli, nam ndinguye ehleli. Intloko, yonke into, the features, everything. Ade athi omnye ke abo babemazi, typically yonke into utamkhulu wam wayesisidudla, wayengumankuxa, enesiso esikhulu utamkhulu wam. Uyayiva ke ngoku. As a result wayenxiba ama-Chris band because wayengenalo ibhanti elimlinganayo. Uyayiva ke ngoku. So I take after him, i-features plus ne-character ke kwabo babemazi. For example, mna till today abantu abanye can easily assume into yoba ndiyi-lesbian. You understand? Mhlawumbi ngoku-actor kwam, but I'm manly. You understand? I'm more masculine, you understand, than feminine ngokwee-features. Ewe ndimhle, hayi andidingi nokuxelelwa ke leyo. Ndimhle but look, I'm not about izinto nezanto, ii-weave neentontoni wethu. I don't have time na to sit down esitulweni benditsalatsala iinwele. I know there are many females like me. You understand? You understand? Ne-character. I-character yam ndingumntu I like dealing with things ASAP. You understand? If kukhona ingxaki masiyilungise ngoku. Andikwazi ulinda ungomso mna. As a result, in a relationship ndiyingxaki. You understand? Because
Yewethu nasundichithela ixesha ithini le nto uyayibona ndingulaa mntu unjalo in the workplace ndingulaa mntu sendizibona ngoku ngamehlo okhula. I was not an easy employee. I don't take command easily. You understand? Le nto ndiza kuyo nani ndifumana i-consultation. I had a client a few days back who is concerned about herself. You understand? Uyazijaja and ke ngoku uthi akho nto angayizamanga to a point yoba ude aclassifywe as ADHD, ude utya i-treatment ye-ADHD. You understand? Ngenxa ye-personality yakhe okanye ngenxa yena ndingathi oogqirha nabo abakwazi uyichaza into yoba yintoni ingxaki yakho sisi. Xa ezichaza into yoba yintoni ingxaki yakhe uthi jonga mama, mna I struggle to focus emsebenzini. You understand? Focusing as in ndiyakwazi ungena emsebenzini ndifike but ndingakwazi usebenza like omnye wonke umntu. You understand? Angabetha u-1 ndingekenzi nix engqamene nomsebenzi, ndibe ndisenza izinto zam mhlawumbi you understand, researcher into yam wethu ebendinqoma hey mani bendivile ngedayithi ethile, emani bendivile, emani khola show khame khe ndiyijonge uba ithini into yayo. You understand? Ngexesha lomsebenzi aba bantu bathanda ukuthi I work well under pressure mna. You understand? Umntu ke ngoku iripoti sekushiyeke you know a day kungona azama udibanisa iripoti. And those people, I'm one of those people by the way. I was known the time ndandisengumphangeli, I was known for being able to put things together. You understand? My perspective works better. It's sharper when I'm under pressure. I would put good reports together like in the evening, day before presentation. You get me? If I prepare a low presentation 2 weeks before, creativity nentontoni yam ayikho that time. You get me? Bakhona abantu abadalwe kanjalo. So lo sisi u-concerned into yoba man usoloko enombilini woba ingathi uzawude abhaqwe. She feels like a fraud. You understand? Because everyone officini acknowledges or recognizes her for her intelligence. Like uyaziwa uba ubright, she can think on the spot, she's creative. You understand? Like uyawazi umsebenzi. It's not that akawazi umsebenzi, but everyone has accepted into yoba you have to be patient with it. Guys, kukho abantu abanjalo. Ndithetha nawe wena mntu ke unjalo into yoba zazi into yoba ayinguwe wenzeni itshomi ngelinye ixesha. It is because bubume bakho. You understand? Xhomekeka into yoba lo mntu uhamba naye indalo yakhe yena injani. You understand? Are they male? Are they female? You get me? Do you have royal blood? You understand? Kwi-lineage yakho mhlambi somewhere down the line naniziinkosi kokwenu. You understand? As a result, your spiritual guides are people who were princesses. You understand? Who were served. You understand? Rather than servers. As a result, it's difficult to serve when you are led by spirits that they themselves were served. You understand? Your aura is of royalty. You get me? You are unapproachable emsebenzini. Your own boss yakonqena kufuneka akujikeleze. Kubekho abantu abathile ababona into yoba ingathi bona bayafikelela kuwe. You understand? Uyaplanwa, uyacetywa, uhleli nje because your aura iyakuxela nje into yoba. But it's not like you are a bad person. No, akoneyeza onofutha ngalo. But what is most important is that xa zikhangele zifune uzazi, so that abantu bazokwazi uphilisana nawe, nawe ukwazi uphilisana nabantu. Meet them halfway kule character uyiyo. Don't expect people to accept, because sometimes kaloku kuphila wena ngoku, akusaphili la princess you know ya centuries before le ihamba nawe. Nguwe okhoyo ngokusebenza nawe susiphangelisa kabuhlungu ntombazana ngenxa into obuhamba neenkosi nentoni neenkosazana. Uyayiva ke ndanoba ndivakele naxa amagwini bethunana bendithi nje bandize naloo nto mhlamba niyazi.
Ewe mani mandingayileqi le video because kahle kahle ndiyenzela uYouTube, ndiyiyekile into yokwenzela uTikTok because uyandilimitha uTikTok. Bendikhawulezisa uthetha apha ndizawubethwa, uyayiva ingathi kuthiwa mandiquthe uthethe kakhulu. Itsho le nto ndizama ukuyithetha, sometimes in a relationship ufumanisa into yokuba your partner, ndithetha nomntu oyindoda ke ngoku, your partner awumunderstand, you understand, because men are used to, you know, women that want to be, you know, want things done, you understand, for them, you understand, like imali entloko, you understand, iinzipho njengoba ziphelile zam, uyayiva ke ngoku, kufuneka ubhutiza abone uba makathini. And then kube kwizikhokho ezifana nathi, you understand, zinosuke zinqunqeke ezo nzipho jonga kunoba ndizibhaqe ndicela imali yokwenza iinzipho. You get me? I'll do my own nails wethu ixesha xa livuma, you understand. Ikhadi nantsi igugile, phelile ikhadi. Ikhadi ngoku yayifeyidi, ngoku ayisafeyidi ngoku, uyayibona ke ngoku. But indalo yam, female as I am, angazathi yi-pride noba yintoni, but ndidaliwe into yoba andingomntu ukwazi ucela into yoba hayi baby uyayibona intloko yam, hayi thorho ungandisa nini esaluni, like yhu ndingaqala ngaphi. Senditsho into yoba bakhona abantu abadalwe kanjalo. Sometimes umuntu oyindoda iyamdina laa nto because umuntu oyindoda they want to provide by nature, you understand, bangabantu that should be providing. You get me? Bangabantu that should be, you understand, funeka bamane bekucenga, ucengeke nawe. So xa ungacengeki, you understand, umuntu xa ekumoshile kubona uba umandanga, athi baby don't worry man, busezimani nane nezanwele zakho la Peruvian weave ntontoni yakho, uyayiva ke ngoku. Utsho uthambe umomotheke nawe, you get me? So some relationships are difficult. Your man may love you, you understand, ukuthanda ngakho konke anako, but ke ngoku you are too difficult. Uyi-character nje ingathi ningamadoda nobabini apha endlini. In fact ngelinye ixesha udube wesi wena because umuntu obhinqileyo aphinde abe nee-masculine tendencies uyingxaki, because now when xa udibanisa zoyi-two, you understand, umastarisha ubumama uphinde umastarisha ubudoda. Le ndoda ke ngoku ishiyeka ingcwelerha because it's almost like akana role ngoku. Yeah, if you are actually excelling better, more than him, you understand, at this life thing. Hence ke ngokufumanisa into bezinye relationships kubakho i-cheating because this man wants to feel like a man, you understand. Uyakuthanda but uyayikhumbula laa nto yotrithwa like a man. Uzazikhangelela omnye unodulazana petunana, into efuna uteketiswa, uyayiva ke ngoku, into ecengwa ngechokolate mani, yayiva ke no, yayiva. Nothi into ethi xa kumoshakele kukuvala ucango erumini uba masithethe. Ithini le nto? Ngoku wena ucebisa uba makuthini? Busithi makuthini? Uyayiva, sitsho sikhwele phezu kwayo ngoku. Bhuti ithini into yakho? Abanye oobhuti bayothuka, yahlasimlisa intombazane ebold kanjalo. But sometimes it's in you, but you just have to know into yoba unjalo and tone down, otherwise awuzulasta. And alikho iyeza elinokukuvasa ukuthi ulaste, you understand. Le nto ixhomekeke kuwe wena, nguwe lo mntu mawuzilungise, nguwe lo mntu mawuadapthe, you understand.
understanding your own. Zifuna uzikhangela uzifumane. Wakuzifumana, try and adapt, because you know you are basically an anomaly. You are abnormal. You understand? Normal society, you understand? You're not black or white. Where now we gray area. Yeah, even so ayo society kufuneka i-understande wena, nguwe kufuneka u-understande i-society. Ayo society kufuneka kuthiweni i-adapte kuwe, nguwe kufuneka u-adapte. You understand? But otherwise, trust me, uzawuba lonely, uzawuba yi-girl strong, powerful, lonely. And that is not important. We are here, all of us. Mani ngaske usithele kweli lizwe ungumuntu okhe wabuva ubumnandi nobuncwane bokuba semhlabeni. I don't think nibalekile into yostrugglisha until yotshona encwabeni. Mawukho ubuva ubumnandi. But sometimes nabo buxhomekeke kuwe. Read the room, funda imeko yakho. Funda into yoba hayi man, kahle kahle akuphilwa ngolu hlobo. You need to compromise. Trust me. Yabona ixesha le-activists ngoku uyayiva ke ngoku akusaliwa ngoku, akuliwa ncam. Ngoku kuliwa ngeke kusetyenziswa le ukuze uwine idabi. So you can adapt. You understand? Unjengam, manly or masculine as I am, you understand? I have now managed to find a way to be likable and, you know, you understand? Akwazi uphila nami, otherwise, ndisokole nam. It took time for me to get here. So, khazifuna uzikhangela egeliswa, otherwise, sisi, ayilolizwe lakho eli. You know, people should not be tiptoeing around you. That's not the way it should be. You understand? Uqumbe ulinde ucengwa kuphela i-2 weeks uqumbile. Umuntu ongumama uqumba just a few hours wethu. Ube right kuqala kunomuntu ongutata. Papa yini. Ningandihleki ke ngale video. Andazi nami beniloqa wethu. Oh, ayisa.